يندب، ويندب تلقين ميت بالغ ولو شهيدا خلافا للشهاب الرملي بعد دفن لاحتياجه إلى التذكير في هذا الوقت. Dan disunatkan talqin, mengajar, bagi seorang yang telah meninggal, yang masa hidupnya sudah sampai umur, walaupun meninggalnya dalam keadaan syahid. Bersalahan pendapat bagi Syihab Ramli, kapan ditalkin sesudah dikuburkan. Jadi, ureuëng maté lheueh tatanom, meunyoe ureuëng nyan ka trok umu masa udeb, walaupun maté dalam peperangan dengan ureuëng kafé, sunat tapeurunoe. Peue nyang tapeurunoe geupeugah ukeue eunteuk meunyoe na. Meunyoe hana, neujak aju watée na ureuëng meuninggai, duek bak kubu, kalon peue geupeulaku lé ureuëng peulaku watée lheueh geutanom. Nyan nan jih talqin. Alasan karena berhajat mayit kepada peringatan pada ini waktu. Karena óh habéh wéh ureuëng di sisi kubur, trok dua droe malaikat geujak teumanyong. Nyan kheueh ata nyang akan geutanyong nyan tapeuringat keumbali keupada mayit, mungkin dalam suasana gobnyan hadapi sakratul maut, bisa tuwoe kadang. Jadi perlu kepada peringatan. Dan disunatkan bahwa duduk guru di sisi kepala kubur. Ureuëng talqin geuduek bak ulée, kon rot keue mayit blah barat. Meunyoe geutanyoe ziarah, rot keue, bék peugah ilée, na ukeue kadang tu. Takot hana bah lôn peugah laju. Meunyoe ziarah rot keue teuntang muka mayit, jarak sekira udeb gobnyan dumna jiôh taduek watée meurumpok. Abéh peue nyang tabaca, boh Yasin, boh Samadiyah, doa hadap kiblat. Nyan nyang meutuléh ureuëng peubuet, teuseurah antum. Nyoe lagée nyan cit, ureuëng talqin bak ulée kubur, karena kon ulée mayit nyan. Mayit hana teupat lé ulée ka lam tanoh. Nyan ulée kubur. Tapi hana saban ngon ulée ureuëng, dan gaki kubur siblah teuk hana saban ngon gaki ureuëng nyang jijak-jak. Teutap. Keudali sunat talqin, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Apabila meninggal salah seorang kamu, fa ataf tartib ta'kid. Lheueh meuninggai langsung tapeurata tanoh. Jadi hana teumanoe, hana peukafan, hana seumayang. Nyan hana payah geupeugah lé, ka lheueh geupeugah likot. Inoe hana geupeugah lé lam hadih. Nyang keuneuk peugah, maté ka lheueh, takuburkan ka lheueh. Nyang lhée boh teuk ka lheueh geupeugah likot, ka lheueh geupeugah pat laén di Nabi. Nyang keuneuk peuingat, buet lheueh maté. Nyang teumanoe, peukafan, seumayang, tanom. Nyang peuet peukara jih fardu kifayah. Nyoe kon sunat keu ureuëng udeb. Eunteuk takalon soe nyang leubeh beurhak. Maka hendak berdiri salah seorang kamu di atas kepala kuburnya. Jadi kon duek, berdiri. Kemudian hendak berkata ia, nyoe kheueh lafai talqin, "Hai Pulan bin Fulanah." Pulan pertama nan, Fulanah ibu. Karena ayah hana teuntée, walaupun na geumeunikah ngon ma teuh, kadang ka awai talop geutanyoe lam rahim ma teuh, dudoe geumeunikah. Jadi, tidak pasti seseorang ayah benar-benar ayah bagi seorang anak, nyang ka pasti ibu, maka keunan geunisbah. Tiga kali. Ya. Puai. Oh, ka meuningke. Fa innahu yasma. Si Pulan bin si Pulanah nyan watée takheun di tanyoe nyang dong bak ulée kubu mendengar ia. Di apa kapluk, dimeu'en ngon ayat, dipike jih ka hayeue that. Nyoe hadih, yasma ayat, "Innaka la tusmi'ul mauta." Sesungguh kamu Muhammad tidak sanggup engkau memberi pendengaran kepada orang yang telah mati. Ayat keu Nabi geupeugah, nyang peudeuh su ureuëng talqin keu manyét Allah, kan bangai. Maka ipruek laju ayat. Nyang penting ayat. Salah istidlal, hana peue-peue, nyang penting ayat. "Wa ma anta bimusmi'in man fil qubur." Nyata lam ulée lôn ayat Quran, lôn hafai. Ayat nyang keudua, alasan geulanteue tak di mana? "Wa ma anta," tidak kamu Muhammad, "bimusmi'," dengan yang sanggup memperdengar orang dalam kubur. Bandua ayat keu Muhammad. Tidak ada kekuatan Muhammad untuk geubri pendengaran kepada ureuëng nyang ka lam tanoh. Soe cit peudeungoe? Allah. Habéh. Wala yujibu, geudeungoe deuh, tapi hanjeuet geujaweueb. Jadi hana payah pasang loudspeaker. Mikrofon di dalam saboh, loudspeaker u luwa untuk geujaweueb, hana. Tidak ada jawaban. Ketiga, ya fulan bin fulanah. Nyan kheun lom ya fulan bin fulanah. Kali kedua, nyan manyét duduk tegak lurus, ka geubeudôh, nyang bék tanyong, hana meutheun ngon tanoh, hana pernah lôn kalon lom. Kemudian hendak berkata ureuëng si ahadukum bunoe nyang talqin, hai fulan bin fulanah, kali nyang ketiga. Maka manyét geuseuôt, tapi hana deuh u luwa, "Arsyidna yarhamukallah." neubimbing kamoe, neubimbing lé Droeneuh kamoe, semoga memberi kasih sayang akan kamu oleh Allah, dan tetapi tidak kamu dengar kata-kata mayit. Maka berkata ureuëng nyang talkin bagi nyang mayit, "Udzkur ma kharajta alaihi minad dunya." Ingat barang yang engkau keluar atasnya barang dari dunia. Tapi ingat gobnyan watée maté keunan geutalkin cit. Ka lheueh likot gohlom. Nah, talkin watée maté nah. Hana. Hadih saboh, tapi jeuet keu dali dua boh. Laqqinu mautakum. Talkin olehmu akan orang yang, ya, mauta, meunyoe tapakai makna hakikat, nyoe ata uroe nyoe nyang ka lheueh maté. Meunyoe tapakai makna majaz, man hadarahul maut, gohlom maté ka toe. Jadi saboh hadih nyan secara ilmu mantek geupakai kepada umum majaz, sah taartikan secara hakikat, sah taartikan secara majaz. Nyoe geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah karab maté tatalkin, óh lheueh maté pih tatalkin. Teuh ma kharajta alaihi minad dunya, syahadah bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah dan bahwa sungguh Muhammad itu Rasulullah, dan sesungguh kamu ridha dengan Allah sebagai Po dan dengan Islam sebagai agama dan dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan Quran sebagai imum. Maka, watée ureuëng talkin ka trok keunan geukheun, maka bahwa sungguh Mungkar dan Nakir mundur tiap-tiap satu daripada keduanya. Hana jadi geutamong lé. Geusurot. Maka berkata, "Intaliq bina ma yuq'iduna inda hadza wa qad luqqina hujjatuh." Nyang ka hana tuoh han, tokheun. Toh? Maka berkata ianya tiep-tiep satu dari dua Mungkar dan Nakir, "Intaliq bina." Jak, tajak wéh. Geupakat jak ureuëng laén, hana jadi geutamong. Ma yuq'iduna an hadza. Hana paedah jak peuduek geutanyoe di sisi sanoe nyoe, bék tatamong ilée, hana paih. Pakon? Wa qad luqqina hujjatuh. Sungguh diajarkan akan hujahnya, hana budak tanyong lé nyan. Kai peurunoe ipa ayat. Dan adalah Allah Azza wa Jalla, oh, nyan, hajijuh duna huma. Watée ka lagée nyan, kana soe talkin adalah Allah Azza wa Jalla itu yang memberi keterangan kepada mayit, tidak dua droe malaikat. Jadi, nyang peuriksa langsung droe keu Allah Taala, hana lé geuyue bak malaikat, dan ka pasti jeuet jaweueb. Lagée tanyoe watée ujian, na ureuëng carông geuniréng kan, takeureuléng sigoe keu tatuléh lé kan. Nyoe meunan cit peue nyang akan geutanyong, geupeuriksa, Ka na ureuëng peurunoe lé ureuëng talkin. Watée Nabi geupeugah lagée nyan, kheun sidroe ureuëng, "Hai Rasulullah, teukeudi hana dikenalkan nama ibunya, ureuëng maté nyan hana tatusoe nan mak." Karena na ladôm lheueh geuboh nan hantom geuhôi. Karena jih aneuëk keudua geuhôi lah si adék. Dari ubeuet si adék sampai maté si adék, nan hana meusoe. Keunan meunan cit si abang, nan ka lheueh geuboh, geuhôi si abang. Na cit nyang geuhôi si gam. Pulom panggilan-panggilan ureuëng Aceh. Si ben, si ben. Ho tatajoe, qala, "Falyunsibhu ila Hawa." Tanisbah, bangsakan manyét kepada Hawa, nek inong. Kon keu Adam cit. Nyan siat nyoe nyang geutalkin manyét nyang ka trok umu. Adapun bermula kanak-kanak, walaupun hampir balek dan ureuëng pungo, ya hana terdahulu akan ureuëng pungo oleh taklif, begitu trok umu ka pungo ju, kadangkala si ubeuet kon ka pungo, tidak disunatkan talkin keduanya. Padahai ka lhée, ka keuh meunan. Karena keduanya itu tidak diperiksa. Fitnah kubur nyan kon lagée fitnah bahasa Indonesia. Kon lagée fitnah bahasa Aceh. Pemeriksaan Mungkar dan Nakir. Dan disunatkan bahwa dibaca di sisi mayit sesuatu daripada Quran nyang ka laén, hana meusambung dengan talkin. Watée ka na ureuëng maté, ka lheueh geutalkin dan sebagainya, sunat tabaca Quran. Meunyoe tamat, leubeh gét, sigoe trok laju. Cuma meunyoe geutanyoe kriet, tabaca kulhu lé geuh, ka pahala jih sigoe tamat Quran cit. Dan disunatkan ziarah kubur, artinya kubur muslimin. Bék kubur kafé. Li rajulin. Ya. Keu ka hana roh ureuëng inong. Jadi na pertanyaan, watée tapeugah ureuëng inong hana sunat ziarah kubur, dipertanyakan kubur Nabi, kubur wali, aulia, tolong salihin, ayah, mak, ya, jinoe takalon. Karena hana lôn jaweueb, karena le that peue. Karena na meupat hana sunat. Keu ureuëng jih sunat lagée peugét tabut ureuëng nyan, karena peugét tabut, peugét tutôp di ateueh jrat, karena nyoe ka meupat ilée sunat ziarah kubur bagi laki-laki. Artinya, dikuatkan sunat demikian ziarah pada hak kerabat, khusus dua ibu bapa. Walaupun ada mereka itu kerabat di negeri yang lain, yang kon negeri penziarah, laén gampông. Jak. Dan sunatkan bahwa na lah ureuëng ziarah ateueh suci nyang ka teujawab saboh. Karena na pertanyaan ureuëng inong meuhé, phon ilée ureuëng inong hana sunat. Teukeudi eunteuk ukeue na ibu bapa jeuet, ureuëng saleh jeuet, meunyoe ka meuhé, hanjeuet nyang ka na lé saboh. Nyang laén gohlom na. Dan dimakruhkan ziarahnya kubur bagi perempuan dan khunsa. Nyang muqabalah bunoe, bunoe sunat bagi ureuëng agam, ureuëng inong meukruh. Ini meukruh pada kon ziarah Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka saboh ilée Nabi. Adapun dianya ziarah Nabi, maka tidak dimakruhkan. Bahkan ada ia ziarah dari yang paling besar jalan mendekatkan diri kepada Allah bagi laki-laki dan perempuan. Cuma, ureuëng inong hana ibi rot keue. Karena teumpat ureuëng agam ziarah kubur Nabi na lubang nam boh. Lubang pertama, kedua nyan hana sengaja dipeugét nak teukecoh ureuëng, ipike ka trok. Kaki pih taleueng inan keudroe bak tameh nyan. Ukeue nyan na lhée boh. Saboh rayeuk, dua boh ubeuet. Nyan nyang rayeuk kunengan na ruhueng, ruhueng ubeuet, kunengan jih rayeuk, uyueb lagée boh kunci. Na tom neukalon boh kunci? Aceh Utara boh plé. Nyan muka Nabi teuntang nyan. Nyang keudua, hana rayeuk, ruhueng jih sabe ngon ruhueng peurtama, nyan muka Abu Bakar. Saboh teuk teuntang muka Umar. Karena kiban roh tapeugét, meususon lhée boh kubu inan. Phon Nabi lagée nyoe. Lheueh nyan Abu Bakar leupah keudeh bacut. Lheueh nyan Umar leupah keudeh bacut. Maka lubang kunengan nyang rayeuk nyan teuntang muka Rasulullah. Bi saleuem nyan, "Assalamualaika ya Rasulullah." Saleuem kriet ka jiék nan. Lheueh nyan Abu Bakar, "Assalamualaika ya Khalifati Rasulillah." Nyan teuk ukeue bacut teuk teuntang muka Saidina Umar nyan Al-Faruq. Nyan saleuem kriet. Nyan saleuem panyang pih habéh engku. Saleuem lagée tuléh bak buku manasik nyan habéh, karena hana ibidang dan nyang inan. Kira jak, bi saleuem laju, meunyoe taneuk ulang, na saleuem-saleuem ureuëng kirém saleuem, ka trok luwa keudeh teuk. Tameusu beurayeuk bacut na. Na saleuem po pulan, po pulen, meuhai taingat nan, na ureuëng kirém saleuem keudroe teungoh na tutoe nan lé. Nyang penting ka tapeutrok. Nyan ka teujawab. Nyang na keucuali kubur na Nabi, enteuk tageulom meunyoe na lom. Ayah ngon mak gohlom meurumpok. Nyang kana meurumpok Nabi dan kubur Nabi, agam dan inong, termasuk jalan mendekatkan diri kepada Allah yang paling raya. Dan sepatutnya bahwa adalah kubur ketinggalan Nabi dan aulia lagée nyan cit ka iplueng lom. Keu Nabi geutanyoe mantong ubena Nabi dan tamah lom aulia. Meunan geuberpendapat oleh Ibnu Ruf'ah dan Al-Kamuli. Berarti ibu dan ayah hana roh? Hana ya? Hana roh? Bunoe khususan abawaini nyan keu ureuëng agam. Nyan, alhamdulillah ka teujawab. Hai lôn ingat, maka hana lôn jaweueb. Nyang na teuingat, nyang sunatkan ziarah kubur bagi ureuëng agam. Jadi pertanyaan, kubur Nabi, kubur aulia, kubur ibu bapa, hana lôn jaweueb. Nyoe ka teujaweueb, ibu bapa hana roh, nyang na roh Nabi dan para aulia, nabi-nabi yang lain, para aulia. Dan mahal demikian, nyang teumpat roh ureuëng inong pat, kubur Nabi, aulia, nabi-nabi yang lain, jika izin baginya perempuan oleh suami atau sayyid atau wali. Meunyoe kana suami, idin suami, meunyoe lamiet, idin sayyid, meunyoe hana lom na suami, idin wali. Wasalamun, dan disunatkan memberi salam. Nadban akan sebagai salam yang disunatkan hal keadaan orang ziarah itu menghadap muka kubur. Nah, yang keempat, enteuk mungkin na geupeugah, meunyoe tajak bak makbarah nyang le, phon saleuem hideh bak bahrot. Nah, oleh nyan kali kedua, kubur nyang takasad ziarah. Oh, ka meukeue bak keu kubu. Keu kubu, ho nyang keu ureueng lam kubu kan. Nyoe geutanyoe kan kiblat. Tahadap. Qailan, hal keadaan seseorang berkata ia kalimat yang telah mengajar akannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Aisyah radhiyallahu anha. Dan dianya kalimat, "Assalamu ala ahli dari minal mu'minina wal muslimin, wa yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirina, wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Nyan saleuem Nabi peurunoe keu Aisyah. Teuma na payah tatanyong ho geujak Aisyah. Bak nyang jeuet geujak ka habéh. Nyang jeuet geujak bunoe nabi laén, para aulia. Ho kalon. Oh, nyan satu model. Atau model saleuem kalimat-kalimat yang geuajar akan nyama oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi para sahabatnya Rasul, dan dianya, "Assalamu ala ahli dari minal mu'minina wal muslimin, wa inna insyaallahu bikum lahiqun. As'alullaha lana wa lakumul afiyah." Riwayat Muslim. Geutamah lé Abu Daud dengan sanad yang dhaif, "Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum." Wa yaqra'u, lheueh tabi saleuem tabaca Quran. Wa yad'u, tameudoa lheueh baca Quran. Dan bermula doa itu manfaat ia doa bagi manyét. Doa geutanyoe ureueng udeb na manfaat keu manyét. Lam hadis, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa salasun," pu salasin. Illa salasun. Ya. Illa bisalasin. Sadaqatin jariyatin, ilmin yuntafa'u bihi, waladin salihin yad'u lahu. Ahlu sunnah wal jamaah beurangkasoe jeuet. Keupeue cit Nabi geuseubut aneuëk, sang-sang meunyoe ureuëng laén meudoa hana manfaat, meuikarat teuk lé meudoa lé aneuëk. Aneuëk kon payah surah Ahlu Sunnah, hana meutuléh. Nyang meutuléh lah waladin salihin. Aneuëk nyang na manfaat doa keu yah. Meunyoe na saleh pih. Padahai saleh nyan kon saleh biasa, beriman. Meunyoe aneuëk kafé ada klik-klik that meudoa keu yah, hana manfaat cit. Nyang pike nyang salihin mukmin. Wa huwa, dan dianya doa lheueh baca Quran, toe that bagi ijabah. Dan dua tingkat. Phon ilée doa na manfaat keu manyét. Doa lheueh baca Quran, boh ban saboh Quran, boh tikang Quran, asai Quran, saboh huruf pih jeuet cit. Qaf. Kriet that tanyoe. Qaf, Allahumma fir lahu. Ka jeuet, tajak urat laju. Dan Tidak disunatkan meletak sesuatu yang basah u hidup. Na iplueng-plueng. Nyoe basah, payah tarah ilée. Segar. Nyan na toe bacut. Alal qabri, nyang bék kayée maté. Kayée, meunyoe basa Aceh, kayée nyang udeb. Teukeudi tapula udeb, ka geubeuh. Makna kayée udeb, teukeudi tapula udeb. Nyoe ka tho ada tapula pingkui, kon tapula mantong, tapula pingkui ka udeb. Hai uroe nyoe taculok nyan, singoh tabalek pula pingkui, ka udeb cit. Kal jarid akhdar, lagée cabeueng ijo. Cabeueng ijo. Biasa bak dia cabeueng lawah. War raihan, dan sunat lom tapeuduek nyang na mubée bungong. Karenanya tiap-tiap minta ampun bagi mayat selama masih segar. Nyang keucit keunan ladum jak ro bungong. Tapi nyang gét nyan na bée. Nyan bée geujak malaikat lom galak tu. Dan tidak boleh bagi orang lain mengambilnya sebelum kering. Nyan nyang keujadian, watée na ureuëng maté geukoh bak lawah, bak kubu ureuëng laén, tidak boleh. Payah kueh kubu nyan lé lagée idin. Ka luput doa. Adapun setelah kering, maka boleh bagi seseorang ambilnya, karena orang yang taruh telah berpaling daripadanya. Nyoe ka tho ada ureuëng pula ureuëng kan tajok keu gobnyan keu atueng lé cit. Ada keu rumoh beungéh, keu rumoh teumak mantong. Kana magun keu ngon kayée lé inoe ngon kayée. Ada kayée bak lawah, tamagun anhu sang bak lawah. Kama ulima fi ghairi wadi, kama ulima hadza. Seperti barang dimaklumkan ini berpaling pada bukan orang yang wada. Keu ureuëng laén tajok, meunyoe ka tho ka itong cit, ureuëng pula pih han geutueng. Adapun dianya, nyoe keudroe hai. Nyan keu gob han jicok. Ureuëng pula, adapun dianya wadi, ureuëng pula. Maka jika adalah sesuatu masih hijau sedikit, lagée khausah, khausatain, maka tidak boleh baginya ambilnya sebelum keringnya. Ureuëng peuduek sendiri han jeuet, soe pula roh jih. Aneuk meusti. Meunyoe gohlom tho, mantong ijo siôn dua ôn han jeuet cok. Pakon? Karena lheueh tapula, jadi ianya kayée itu hak bagi mayat. Hana pat lagée idin. Hana nyan, hana pasang mikrofon. Nyan siôn dua ôn mantong ijo ôn lawah han jeuet cok. Adapun apabila ada ijo itu banyak, peue nyan? Kayu, bunoe sikrek tapula mantong ijo, walaupun ijo bacut han jeuet cok. Adapun apabila ada kayu itu banyak, kala, maka bahwasanya pekerjaan boleh baginya wadi ambil daripadanya untuk ditaruh ateueh kubur yang lain misalnya. Tapi wadi, ureuëng pula roh jih. Ureuëng pula ka meucabeueng bak lawah, ada kala ka timoh-timoh aneuk dum, nyan jeuet untuk geupeuduek bak kubu nyang laén. Dan disunatkan peusaho sabe-sabe cée dara pada satu tempat daripada kuburan. Saboh kuburan nyang gét sabe cée dara hinan mandum. Bék saboh-saboh. Gabuk that tanyoe watée tajak ziarah, tajak bak nek keudeh, gampông jih na 3 kilo, tawoe ideh tajak keudeh na 7 kilo. Meunyoe ka meusapat, tiga laju, doa siblah geuh, dia phala mandum. Nyoe jih, ideh lé geuh, keudeh lé geuh, letak bie watée. Li'annahu ashal 'ala zair. Karena meunyoe meusapat bak saboh makbarah, enteng bagi ureuëng ziarah. Nyoe na pertanyaan cit lom. Dan yang lebih baik bahwa ada kuburan dikelilingi ahli khair wasilah. Na ureuëng tanyong, na keulebihan meutanyoe geukubu geutanyoe toe ngon ureuëng saleh. Nyan kana gét ilée ata ureuëng nyan bacut, keuramat lilée. Dan jikalau roboh kubur di ateueh manyét, ka meunyoe roboh inoe peue ikheun? Rhot bukét peue ikheun? Longsor, ya, longsor. Ateueh manyét. Kubu ka meutumpôk tanoh ateueh manyét. Maka bermula waréh dipeukhiyeukan di antara lhée peukara. Nyang peurtama, islah. Cok tanoh nyan beu ateueh. Tarkuh, biarkan ka meugeuntot, ka keugeuntot gitu. Nyang keulhée, pinah manyét dari kubur nyan kepada kubur yang lain. Dan misal demikian inhadama bunoe, nyoe inhiyar, ci kalon pat beda. Ru tanoh di ateueh nya manyét, sesudah tanomnya manyét. Berarti inhadama nyan ka treb, na idong kubu, na padum na treb, dudoe, longsor. Meunyoe nyoe, paih lheueh tatanom, ka ilôb tanoh u dalam lé, ka deuh uruek lom. Dan bermula maklum bahwa su kalam bunoe karena tarkuhu keu islah nyan sekira-kira tidak ditakutkan di atasnya umpama binatang buas atau lahé bée. Mungkin bak geuyue biarkan bunoe. Nyoe, meunyoe taperbaiki kan ka tadoe lom. Watée ka ruruh, longsor tanoh bunoe geuyue biarkan, nyan meunyoe hana rimueng ya cok manyét. Adakala hana iteubiet bée. Wa illa meunyoe na rimueng ataupun ka mubée, wajéb perbaiki, hana khilaf. Dan demikian jikalau membawaki roboh kubur kepada nampak sesuatu daripada manyét, nyan dibiarkan, payah doe lom. Dan bermula tatanom bak tanoh kuburan ramé-ramé itu lebih baik daripada lainnya, supaya dicapai akan manyét oleh doa ureuëng ziarah. Meunyoe bak saboh kuburan ramé-ramé tatanom, hana geujak saudara droe, jak saudara ureuëng laén. Watée meudoa, nyang keuh tanyoe meudoa pih bék khusus keu manyét droe teuh. Oh, doa tabaca doa secara umum. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim. Karena teuma tatanom di luwa rumoh inan. Meunyoe na ijak aneuëk teuh, peurumoh ka meukawen laén kadang. Ya, aneuëk pih yue bloe honda uroe jih hana tabloe. Pane na ijak. Tiget tatanom manyét bak kuburan ramé-ramé. Soe nyang jak ziarah, barangkasoe mantong na ilée doa keu geutanyoe. Dan dimakruhkan mabit, tapeugét bilék inan bak kuburan, taéh. Karena barang padanya daripada wahsyah, teumakot. Teungoh taéh ka deuh lé pocong. Nyoe puncong gampông nyan di ateueh camane. Wala yazu, dan tidak boleh himpun dua dalam satu kubur. Saboh kubu, dua boh, dua droe manyét. Bék, tidak boleh. Tetapi diasingkan titik satu dengan satu kubur. Dan pendapat Mawardi makruh, udah tidak boleh. Nyoe baru na pendapat, tidak boleh. Tidak boleh, item makruh, item hareuem, item kala-ola. Menurut Mawardi, makruh meunyoe saboh jinéh. Agam, agam, inong, inong. Atau mahramiyah, sidroe agam, sidroe inong, tapi teukeudi meukawen dua han sah. Au zaujiyah, suami isteri, makruh. Au adam bulugh hadas syahwah, atau laén jinéh, sidroe inong, sidroe agam, tapi trok gohlom trok batas galak ureuëng. Mantong meuidong, idong. Dan dimakruhkan, bunoe la yajuzu, dimakruhkan di sisi Syekhul Islam walaupun berlainan jinéh dan berlainan mahramiyah. Pat beda nyang bunoe? Satu jenis bunoe, inoe beda jenis. Inong ngon agam, makruh, hana hareuem. Talafat mahramiyah, hana mahram, hana hareuem jih, makruh. Tetapi dijadikan antara keduanya barang yang managah bersentuh lagée tanoh. Taboh bintéh, bék tersentuh antara manyét nyoe ngon manyét jih. Beuna tanoh penghalang. Dan bermula yang muktamad yang pertama, yaitu Mawardi, meunyoe saboh jinéh, mahram, zaujiyah, hana trok batas rindu, nyan makruh. Tapi meunyoe ka laén jinéh, ka lheueh makruh. Dak kala hana hubungan mahram. Tetapi dikecualikan daripada hareuem jamak, barang jikalau meuwasiat oleh tiep-tiep dari dua droe ureuëng nyang ka maté dengan demikian. Geuwasiet beusapat tanoh. Nyoe maitai ni kan leuwah. Maté geuwasiet kan? Iktibar makana. Maka boleh, karena hak bagi jamaah. Nyan na geuwasiet geuyue tanom beusapat dua geuh, nyan hana lé makruh. Karena nyan hak manyét. Dan setengah daripada demikian peusapat, bunoe nyang hareuem kan peusapat tanom sigoe maté, ka meunan biasa jih. Nyoe saban huköm, ka lheueh na ureuëng maté sidroe lam saboh kubu, tapeutamong ureuëng laén, takue bak thot. Takue bak thot, meunyoe ka rot trok bak manyét awai, tapiôh, tapeutamong teuk manyét laén, nyan saban lagée huköm bunoe peusapat. Qabla dzihabi asrihi. Pajan tapeutamong manyét laén sigohlom gadôh beukasannya manyét peurtama. 40, 50 thon, thon na teuingat. 40 thon, 50 thon, nyan biasa hana lé. Nyang na tinggai tulang peurincuni. Nyan tuli. Tulang ekor. Karena nyan han brok iji. Singoh ubena nyang ka jipajoh lé ulat, geupeugét lom lé Allah Taala. Jak meusaho keunan, jeuet keu ureuëng lom. Jadi, meunyoe ka 50 thon, hana lé beukasan keucuali tuleueng peurincun, ka jeuet tanom laén, ka jeuet tapeusaré jrat, tapeugét bangunan di ateueh nyan, hana peue-peue. Mungkin na mita aju gampông, padum thon ka peugét rumoh di ateueh nyan, tapi malam trok pocong. 25. Ka murah that ko. Ureuëng nyan antara 40 ngon 50, nyoe ka na 25, tiga lembaga lé. Keunan peundapat lom, 25 thon. Ka rezeki lom. Dan hareuem peutamon tuleueng manyét ramé untuk tanom ureuëng laén. Nyan nyang teujadi di Baqi dan Ma'la. Karena hideh hana tanoh untuk tanom manyét, ureuëng maté meuribée. Jadi diculok aju keunan 2 thon, jipeusaho tuleueng, jipinah u laén, culok manyét laén bak uruek nyan. Ya mungkin ka kondisi darurah. Wa Asyura, Ho ka. Na ukeue teuk. Dan demikian peuduek manyét di ateueh tuleueng. Bunoe tuleueng nyang kana tapeutaho tapi na. Nyan keujadian di Arab inoe. Nyang keudua inoe, tuleueng bak that tapeuduek manyét laén di ateueh tuleueng nyan. Hareuem cit. Nyoe hareuem? Nyoe. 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 Naam. Tetapi nyang kan, jika diseru, na diseru, na yeh, kondisi nyang teutuka makna. Tetapi jika kondisi darurat kepada demikian tanom laén, ateueh tuleueng, cok tuleueng pinah, seperti banyak sekali orang meninggal dan sukar mengasing tiap-tiap satu mayat dengan satu kubur karena picik bumoe, maka dihimpunkan di antara dua, sidroe saboh uruek dua, wassalasah, sidroe saboh uruek lhèe, wal aksar, dan leubeh le lom, fi qabrin, ramé-ramé dalam saboh kubur, bihasabid darurah, menurut kondisi darurat. Dan haram memindahkan mayit sebelum tanomnya. Nyang berarti lheueh tanom jeuet na ileumèe teuh. Tatanom ilèe, tahu teuh. Lheueh tanom, sigohlom tanom. Min mahalli mautihi, dari tempat meninggalnya kepada tempat yang jauh daripada makbarah tempat meninggalnya. Di rumoh u makbarah nyan hana geukheun pindah. Geukalon pindah makbarah teumpat gobnyan meuninggai, makbarah gampông nyan, u makbarah nyang laén nyang jauh. Liyudfana fihi, untuk dikuburkan pada makbarah yang jauh. Kecuali ka jeuet, ka guru teuma, bunoe hanjeuet pinah manyét. Kecuali jeuet pinah bahwa ada ianya makbarah yang kedua dekat Mekah atau Madinah atau Baitul Muqaddis. Dumna dekat dengan sekira-kira adalah jarak jauh, tidak berubah manyét. Tidak berubah dalamnya musafah oleh manyét. Teukeudi tapinah na toe ngon Ka'bah, Madinah dan Baitul Muqaddis dalam perjalanan han teumpat brok manyét toe. Adakala jauh tapi na kendaraan yang lebih cepat. Maka boleh ketika han brok nakal mayit kepada yang tempat sesudah mandi dan peugafan dan sembahyang atasnya di tempat meninggalnya, peue nyan, untuk melaksanakan fardu kifayah. Nyoe beuingat, meunyoe na ureuëng meuninggai bak saboh-saboh teumpat, nyan hareuem geucok ho nyang geumé-geumé geuh, meunyoe gohlom selesai fardu kifayah bak teumpat nyan. Karena fardu kifayah nyang keu tanom, karena geuneuk mé, berarti lhée boh, seumanoe, peugafan, seumayang, geutujukan dari teumpat gobnyan meuninggai. Nyang susah di rumoh sakét. Tapi na cit rumoh sakét nyang ka siap untuk dimandikan, peugafan dan seumayang untuk glah peureulée kifayah na dua droe ureuëng ka cit. Lheueh nyan diserahkan kepada keluarga ho nyang geumé-geumé. Kheun Zarkasyi, dan sepatutnya bahwa adalah misal demikian, bunoe kan jeuet pinah u Mekah, Madinah, Baitul Muqaddis. Nyoe jeuet pinah cit, barang jikalau ada dengan hampir kuburan ahlil khair dan silah. Meunyoe tatanom idéh bak teumpat maté, ureuëng brok mandum. Ureuëng hana geuakai mandum, seumayang hana sapeue tan. Tapinah kepada toe kubur ureuëng saleh, ureuëng nyang geuamalan. Jeuet. Lianna syakhsa yaqsudul jarah hasan, karena sidroe ureuëng masa udeb geukasat jiran nyang gét. Óh maté pun lagée nyan cit, peureulée tapi-tapi gét. Faedah, sidroe ureuëng maté lam kapai laôt dan uzur tanom di darat. Wajib bahwa diletakkan sesudah mandinya dan peukafannya dan seumayang di atasnya di antara dua boh papeuen dan dilemparkan dalam laut dan diberatkan dengan batu supaya sampai ia kepada tanah, maka dianya itu lebih aula. Ureuëng meuninggai lam kapai ie lheueh teumanoe peukafan seumayang, nyan bék tajak u darat, tajak tanom, meuhambat peurjalanan kapai. Ikat papeuen dua krek, boh aneuk batée dua neuk bak ujong, bék aneuk batée pusu. Na ipeutreun manyét keudeh bak punggong laôt. Tambeh bermula péng untuk melaksanakan fardu kifayah keu manyét yang terdiri daripada teumanoe peukafan, ulôn, teumanoe peukafan, seumayang, tanom. Meunyoe na peureulée beulanja, pat geucok tarikatihi, harta peuninggalan manyét. Tarikah waréh nyang geusabit. Geutanyoe tirkah. Lagée tuhmah, sabit jih tuhamah. Dan dipeliharakan padatnya tajhiz kondisi kaya dan gasien. Nyan, peue kalimat. Peue kalimat, peue makna. Saboh makna lagée meutuléh, luwah, peue luwah geutanyoe teuh. Dek, seumpit, peue that seumpit. Hai, nyang keu lagée nyan. Nyang dua alum nyang keu lagée nyan. Kaya dan gasien. Keadaan tajhiz menurut kaya dan gasien. Walaupun ada orang itu kikir atas dirinya pada masa hidupnya. Na ureuëng cukôp le harta, hana geucok bajée. Ngon kulét geujak u keudè. Han geubloe meutangen, bék an honda ngon moto, tangen hana ngon tapak geujak. Ulôn. Oh, deuk, jak kalon lé lam tumbroh na ureuëng boh, kadang na ureuëng lalu saboh bungkôh habéh kan? Tika bungkôh pajoh jak tiek keudeh. Nyan mantong, hana payah bloe kan? Nyan iktitar. Kriet keudroe. Nyoe keu gob hana payah peugah lé, kriet juet panah, rijang maté, rijang punah. Walaupun kondisi masa udeb gobnyan kriet, tapi meunyoe le harta, tetap tajhiz lagée ureuëng kaya. Bék tapeuseutôt kondisi gobnyan yoh udeb. Kecuali nyang kon bak harta peninggalan istrinya seseorang. Ateueh lakoe. Dan khadimnya istri. Jameun rumoh aneuk teungku di Meuleuk. Keturunan Ulée Balang, keturunan teungku. Nyan payah beuna khadim. Jadi, ureuëng nyan dari keturunan nek-nek kon na khadim. Jadi, teukeudi ureuëng inong na khadim, khadim nyan al-mamluk laha. Khadim nyan lamiet milék peurumoh, nyan tajhiz ateueh suami. Aléh nyoe, awil naukeue, awil muqtari bil infaq alaih, ataupun khadim peurumoh lamiet pinjaman dibi eumpeuen mantong, hana gaji. Peue kheun inoe? Hah? Tanggong bu ie mantong. Kadang rumoh, lamiet gob. Muqtari nyan sewa hai. Ya kan? Meunyoe pinjam, i'arah. Lamiet geusewa, sewa jih infak, nafakah. Nyan ateueh lakoe cit. Fa'ala zaujihal ghani, maka tajhiz peurumoh, khadim peurumoh nyang milék peurumoh ataupun disewa dengan infak atas suaminya peurumoh nyang kaya. Walaupun adalah kayanya suami dengan ma yang khusus, ya ma akan suami daripada tarikah. Ék glah keunan sagai, kira kaya cit hana le that. Ék glah keu beulanja tajhiz, peurumoh dan khadim. Dan beureumat nyang dimaksudkan kaya hinoe, iman nyang dimilék ziyadah di ateueh tajhiz barang nyang meucukupi beulanja siuroe simalam. Meunyoe takoh keu tajhiz, na tinggai sép pajoh siuroe simalam kaya. Dan jikalau meunegah oleh suami daripada tajhiznya, beungéh lakoe keu peurumoh, maté han item tajhiz. Ataupun ada suami gaib, tajak meuranto, maka ditajhiz peurumoh lé waréh atau laén mereka itu dari harta peurumoh, atau laénnya harta peurumoh, rujuk mereka itu di ateuehnya lakoe demikian. Lakoe hana, lakoe kriet, han item, nyan teukeudi ditajhiz lé ureuëng laén jeuet lakée bayeue bak lakoe. Tapi na syarat nyan, jika diperbuat oleh mereka itu nyang kon lakoe bunoe akan tajhiz dengan izin hakim. Yara dzalik, hakim yang berpendapat demikian. Jadi jeuet tajhiz, kemudian lakée bayeue. Liar. Wa illa fala, meunyoe keubeutulan hana izin hakim, adakala hakim hana sependapat lagée nyan, lanjut. Tetapi jikalau tidak diperdapatkan hakim, meumada akan ureuëng tajhiz beuék saksi di ateueh bahwa sungguhnya mujahhiz ditajhiz daripada harta dirinya supaya rujuk ia. Hana hakim beuék saksi mantong, nyoe péng lôn, lôn boh siat singoh, watée na lakoe, lakée pulang. Dan keluar dengan zat, nyoe peurumoh bunoe, soe tajhiz, suami, ibnuh, aneuk zat. Maka tidak lazim tajhiz rumoh bapaknya, ma'wi, ma'wi. Ureuëng inong nyang na suami, ateueh suami teukeudi suami hana lé, na aneuk mo, kon aneuk ureuëng inong nyan, aneuk lakoe. Hana wajéb. Walaupun lazim akan aneuk bapak oleh nafakahnya ibu pada masa hidup. Meunyoe masa udeb bapak ka meuninggai, adakala ka gasien, na aneuk mo, nyan wajéb jikira nafakah keu ma'wi. Nan dupat wajéb, wajéb ismah. Teukeudi yah geutanyoe mantong meuheuet keu ureuëng inong kan wajéb tapeukawen. Péng hana taputan. Han teungoh geuéh malam, lumpoe-lumpoe tapi payah peukawen. Nyoe meunan cit. Na peurumoh, hai geubri nafakah, timbang dipasah, ka payah mita laén deuh. Wajéb nafakah ateueh aneuk keu peurumoh ayah. Dan kalau diwasiet lé peurumoh dengan tajhiznya peurumoh dari hartanya peurumoh, nyang kalon ureuëng inong kaya, nyang maté-maté ilôn bék jak boh gapan ngon péng gob, ilôn na ata droe. Tawaqqafa ala ijazatil warasati. Hana lulus cit aju wasiet, terhenti di ateueh peujadeh waréh. Karena bak harta ureuëng inong nyan na hak waréh, sedangkan tajhiz ateueh suami. Hanjeuet, payah lakée idin bak waréh ilée. Karena wasiet lagée nyan wasiet bagi waréh, manfaat bagi waréh. Wa huwa zat, termasuk waréh inoe suami. Sekira kita dipeugugur lé peurumoh akan nyang wajéb ateueh zat, yue cok ata droe. Dan yang diiftakan dengannya di sisi Hanafiyah, bahwa sungguh tajhiz zaujah ateueh zat hal keadaan mutlak, artinya bersamaan ada zat itu kaya ataupun tidak kaya. Nyan mazhab laén. Kaya gasien lakoe, nyoe peurumoh maté. Dan di sisi Malikiyah dan Hanabilah, bahwa sungguh tazhib peurumoh dari harta peurumoh mutlak cit. Maka jika tidak ada, nyoe ka habéh nyan. Watée pih ka habéh, kiban. Jeuet nyan ju. Bèk lé, bèk lé. Bèk ôk teuk. Maka jika tidak ada bagi mayit tarikah nyang gisa bak soe bunoe. Teumpat beulanja tajhiz harta peuninggalan. Jika hana, maté sapeue tan. Tajhiznya mayit di ateueh man, ateuehnya man nafakahnya mayit masa hidup pada jumlah. Soe kira nafakah yoh udeb bak ureuëng nyan beulanja tajhiz, na ilôb keunan mukatab, aneuk nyang ka rayeuk nyang sanggup berusaha. Maka jika tidak ada bagi mayit ureuëng tanggong nafakah tajhiznya mayit pada Baitul Mal. Maka jika uzur Baitul Mal hana, adakala na hana teratur, maka ateueh ureuëng kaya sabe-sabe muslimin. Habéh nyan. Wallahu a'lam.